Fakaalofa lahi atu ma Niue, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, kua kamata fakagahua tuai e tau fakatokaaga he faahi pule gahua he fakatufono ke lata mo e tau tagata gahua fakatufono, ne kua fa mahani ke o atu ai ke he tau fonoaga ke he tau motu kehe. Ko e faahi tapu kua mole ne kua taofi ai he faahi pule gahua e taha tagata nākai maeke ke tuku fenoga. Ko e talahauaga mai he taha he tau komisina, pehē mai a ia nākai ko e mena foou a nei, ha kua leva ni he fakamanatu ke he tau pule gahua, ke mailoga e tau taofiaga he Fono Iki Pule, mo e tau fakatokaaga kua lata ke muitua ki ai, ke moua e fakaataaga ke tuku fenoga mai mo e higoa he motu. Ko e fakatokaaga he Fono Iki Pule ke lata mo lautolu ne kua amanaki ai ke o atu ai ke he tau fonoaga, kua lata ia lautolu nei ke ta atu e tau pepa ke lata mo e tau Iki Pule ke fono ki ai, ke he ua po ke tolu e faahi tapu ato hoko ke tuku fenoga a ia. Ka kua aga mo e mahani falu faahi gahua ke ta atu mo e mule he ta atu ki a lautolu nei. Ko e falu mena foki, ko e tau tohi hokotaki he tau faahi gahua ne kua lata ke tuku atu ke he faahi pule gahua, ke maeke a lautolu ke tuku atu ke he Fono Ekepule, nākai la katoatoa ia. Pihia foki mo e tau hokotaki ke he falu a tau fenoga foki, po ke fonoaga ne kua fita ni he hoko atu ki ai, kua lata ke liuaki atu ke he tau fono he tau Iki Pule, to fai onoonoaga ke liu ke tuku fenoga foki. Ko e tau mena pehē nei ne kua lahi e onoonoaga ki ai, to fakamooli po ke talia nakai he Fono Iki Pule ke o atu e tau tagata gahua fakatufono ke he tau fonoaga i fafo. Ko e taha mena foki ne kua talahau mai, kaeke kua takitaki ai he falu tagata gahua fakatufono falu a tau matakau he atu Pasifika, ko e mena fakamua ne kua lata ke onoono ki ai, ke fakamooli ai ke he ha lautolu a tau tutūaga mo e tau gahua ne kua pauaki ai he fakatufono. Ko e fifiliaga ke taofi ai taha tagata gahua fakatufono, nākai hoko haana fenoga ke he aho Falaile kua mole, ne kua fifili ai he Fono Iki Pule, mo e tau folafolaaga mai he faahi gahua pule gahua he fakatufono. Ko e manako he faahi gahua pule gahua he fakatufono, ke mailoga he tau tagata gahua fakatufono e tau fakaholoaga ne kua lata ke muitua ki ai. Kua malikiti hake foki tuai e tau numela tagata ne kua moua ai e tau gagao nākai pikitia, tuga e gugu, ko e toto tokoluga, ko e suka, kelea e tevili mo e falu foki he talahau he faahi malolō tino. Ko e tau hokotaki mai he taha fono lahi he lalolagi ke he faahi tapu kua mole, ke he tau gagao nei, ne moua e tau hokotaki ko e 60 e pasene he tau tagata he lalolagi ne fai mamate ha ko e tau gagao nākai pikitia nei. Pehē e ofisa gahua ke he tau fakaholoaga ke he tau gagao nākai pikitia ko Griselda Mokoia, lahi e tupetupe ha kua kitia e malikiti hake e tau numela ke fakatatai ke he puke tagata he motu. Ai lahi mahaki ha tautolu ka ha tau numela. Ka e pihia, kaeke kua fakatatai atu a tautolu ke he Pasifika, ha ko e mena tote ka he motu Niue, pete ni e tote e tau numela tuga pehē ko e onoono ke he magaaho nei, ko e kavi ke he 200 ki luga e ha lautolu tau tagata kua moua he gagao suka ke he ha tautolu a motu, mo e onoono atu ke he 250 a lautolu, molea e 250 a lautolu ne moua he toto tokoluga. Ti lalahi mahaki e tau numela nei, ke lata mo e ha tautolu a puke tagata ke he 1500 ni, po ke 1600. Ha ha i ai foki e taha onoonoaga he faahi gahua puipui ke he magaaho nei, ke taute ai taha kumikumiaga ke he mahina Novema, ka pehē katoatoa ka ha ha mautolu a tau amaamanakiaga, to fakahoko ha tautolu a kumikumiaga ia. Ti ko e kumikumiaga ia, fakamahino foki ni ke he tau gagao nākai pikitia. Ti ko e amanaki ke o atu e ha mautolu a faahi gahua ke he tau maaga takitokotaha, ke huki toto. Huki toto, kumikumi ke he gagao suka, toto tokoluga, mo e gagao ke he tevili, mo e fuafua foki mo e tau mamafa. Ti hanei ni e faahi gahua he magaaho nei, ne tauteute agaia ha mautolu a tau amanakiaga ke lata mo e tau kumikumiaga ia, ka e ko e lauia a lautolu he 25 e tau ke he 64. Ko lautolu ia ka ha he magaaho nei tau high risk groups ke moua e tau gagao nākai pikitia. Ka kua fita ni e tau tagata tolu he motu he moua e tau gagao nākai pikitia mai he 20 ke he 29 e tau tau he moui. Kua lata ni he talahau e ia ke mailoga he tau tagata e tau matematekelea he tau gagao pehē nei, mo e taute e taha fakaholoaga ke hiki e tau puhala momoui. To lahi e tupetupe e faahi malolō tino ke he magaaho nei, ha kua pete ni he loga e ha mautolu a tau fakaholoaga fita ni he taute ke he tau maaga, pihia foki ke lata mo e mo e motu, ke he agaaga he puipuiaga ke he tau gagao nei, ko e unuunu ni ki mua e malikiti ke he tau numela. So kua fita ni falu a tau gahua tuga e tau fakaohoohoaga ke he tau matakau, ke fakafao ha lautolu a tau tino ke he tau maaga takitaha. Ti ko e magaaho ne kamata ha mautolu a tau fakaholoaga, nākai fai tagata, nākai fai maaga ne fai matakau ne kua taute e tau fakaholoaga fakafao tino pehē nei. Ti ko e magaaho nei, kua onoono atu ki ai, kua tokofitu tuai e maaga ne kua taute ha lautolu a tau fakaholoaga, ke lagomatai atu ke he ha lautolu a tau tagata ke he ha lautolu ni a tau maaga. Ti ha ha i ai foki falu a fakaholoaga ke he lagomataiaga ke he tau mena kai, fakaohooho e tautolu a tau tagata ke tunu e tau mena kai mitaki ke kai ha lautolu a tau magafaoa. Ti kua fita ni e fā e fakaakoaga ne kua fita ni taute ke he faahi gahua, ke he tau maamaaga ke he ha tautolu a tau tagata, ke he tau puhala ke tunu e tau kai mo e tau mena kai fēfē, ke ua kai a lautolu ke moua e tau gagao nei. Ti fai fakaholoaga foki ke he fakaohoohoaga ke he tau tagata ke ua ula tapaka. Ti ha i ai foki e taha maaga, ko e maaga ko Tuapa, kua fita ni a lautolu he fai fakaholoaga ne taute ke lata mo e Smoke Free Village, he kamata mai he tau 2007. Ti fai fakaholoaga foki ni ke he tau faahi gahua, ka mo e tau nei, ne kua fakaohooho atu foki ha mautolu a faahi gahua ki ai, he magaaho ne taute ai taha fakaakoaga e lata mo e tau tagata mai he tau faahi gahua takitaha, e fakaohooho ke fakafao tau tino. Ti kua fita ni e tolu e faahi gahua ke he magaaho nei, ne kua taute ha lautolu a tau fakaholoaga fakafao tino, mo e lagomatai mai e lautolu ne hohoko atu ke he tau fakaakoaga nā. Ko e ha kua lahi mahaki ai e gahua he faahi malolō tino mo e ha mutolu a faahi gahua, mua atu ki a mutolu he faahi gahua he public health, ke he tau gagao pikitia nei ka e logona mai ke he tau hokotaki, kua fai hokotaki, kua hokotaki atu he Ikipule kua hukui a Niue ke he taha fonoaga lahi atu Pasifika, nākai fai mena pihia a Niue, ai fai gagao pihia nei a Niue? Tuga ni ha mautolu a tau gahua ne fa mahani a mautolu he faahi gahua ki ai. Ne fa matutaki tumau a mautolu mo e ha mautolu a takitaki gahua, pihia foki ni mo e Ikipule, hagaao ia ke he falu a tau gahua ha mautolu ka taute ke he hagahaga he puipui e tau tagata he motu ke lata mo e tau gagao pikitia. Ti tuga ni e ui a koe, taha e fono ne hoko atu e Ikipule he faahi malolō tino ki ai, ke he tau nei he mahina Iuni ki Honiara. Ti ko e fono nā ke lata mo e tau Ikipule he tau faahi malolō tino mai he Pasifika. Ti ko e onoonoaga ke he fono nā, ke fakaohooho a tautolu a tau Ikipule, ke lagomatai e tau falu a tau gahua he tau faahi gahua ne kua lagomatai atu a lautolu ki ai, ke omoi falu a matakupu ke he tau faahi gahua ia, tuga e faahi malolō tino nei, ke lagomatai he fakatufono e falu a tau gahua puipui ke lata mo e tau gagao laga pikitia. So ko e tau kua mole foki ne taute he mautolu a faahi gahua e taha advocacy breakfast. Ko e fakamahino ni ke he lali he faahi gahua, ke fakakite atu ke he fakatufono, ke e mooli ko e mena fai lekua tuai a tautolu ke he motu he magaaho nei, ha kua uneune hake mo e malikiti hake e tau numela he tau gagao pikitia nei, mo e ko e heigoa ni e tau mena kua maeke e fakatufono ke taute, ke lagomatai mai falu ha mautolu a tau gahua. Falu a tau gagao pehē nei, ko e suka, toto tokoluga, gugu, atevili, mo e falu foki. Pehē e Ikipule Faahi Gahua Malolō Tino ko Mrs Joan Viliamu, lata lahi ke gahua auloa e tau tagata ke tukutuku hifo e tau matematekelea ke he tau gagao pehē nei he motu. Pehē a ia, kua fai fakatutalaaga foki ni e haana faahi gahua ke he tau koloa lagomatai ke he tau momoui tagata, ke maeke e tau tagata ke moua lagomatai ke he motu. Ha kua kitia e matematekelea he tau magafaoa ne fai o ki Niu Silani ke moua lagomatai. Ka manako ke fai fakalaulahiaga ke he tau gagao nākai pikitia, ti matutaki atu ke he faahi malolō tino. Ko e aho fakatātā he maaga ko Alofi Tokelau ne fakahoko ai ke he aho Faiumu kua mole, mo e nākai tokologa lahi e tau tagata kua kau fakalataha ke he fakaholoaga nei, ha kua fai fakaholoaga kilikiki kua fakahoko ke he aho taha nā foki. Falu a tau hūhū kua lata nakai he fakatufono mo e tau maaga, po ke tau takitaki maaga takitaha, ke fakatoka taha pulega ke aua neke fai fakaholoaga laulahi ke he tau aho ka fakahoko ai e tau aho fakatātā he taha maaga, ha ko e puke tagata he motu nākai tokologa. Pete ia kua nākai tokologa, kua kitia e fufuluola he aho, loga e tau kai mo e tau koloa fakatātā, ka e mua atu e tau matakau he tau mamatua fifine. Kua fakamatalahi e aho ke he tau kakano, kua tū e tau lanu kehekehe he aho. Fulufuluola lahi ha lautolu, ha ko e ha lautolu a manamanatuaga ke he aoga i Tufukia, kua fakakite e tau lologo mo e tau tauteaga tino. Ko e aho Faiumu kua mole ne fakaoti e tau feua fetoko kilikiki he tau fifine he motu, mo e kitia e kautū agaia e matakau lafilafi he faahi toga he motu. Ko e matakau he veveheaga 4 ne mua oti ha lautolu a tau fetoko kilikiki, mo e moua e lautolu e foufou tā kilikiki. Makaka lahi foki a lautolu ke he feua kilikiki ti kautū moua ai 15 e ola katoatoa, he oti ai e tolu e feua ha lautolu. Ko e matakau nei mai he maaga ko Alofi Toga, Tamakautoga mo Avatele. Ko lautolu ne tū ua ko e veveheaga 2, 11 e ola. Ko lautolu ne tū tolu, veveheaga 3, mo e 7 e ola, mo e fakahiku aki e veveheaga 1, ko e 3 ha lautolu a ola. Ko e tau amaamanakiaga he magaaho nei, ke fai matakau lafilafi ke fetoko mo e matakau he tau Niue mai Niu Silani, ka hohoko mai he mahina Oketopa, mo e kua fifili tuai foki a lautolu ka fakatali atu ke he matakau ka hohoko mai. Ko e aho Faiumu kua mole ne fakakatoatoa e tau feua ke tolu aki ke lata mo e tau pelē lakapī fitu he motu. Ko e amanakiaga he matakau lakapī he motu, to fakaholo atu ai ke he tau feua pelē toko 10, ne kua talahau mai ko e tau feua nei ke fai magaaho lafi ki luga e tau matakau mo e tau tagata pelē. Ke he fakaotiaga ne tumau ni e matakau Alofi Makos ke takitaki e tau feua, kua pelē ke he tolu e feua mo e kautū oti ha lautolu a tau pelē, 34 e ola katoatoa. Tū ua e matakau ha Tuapa, 19 e ola, 12 e ola he matakau ha Liku Lakepa, Mutalau, 10 e ola he matakau ha Avatele, 5 he matakau Cavaliers, mo e 3 e ola ha Hakupu. Ko e falu a tau hūhū kua hake mai, ko e ha ne kua amanaki ke taute e tau feua pelē taki 10, ka e nākai fai fetoko pehē nei ke he atu Pasifika ne fa mahani a Niue ke fetoko ki ai, ka kua lata ni ke fakaholo atu ke he tau pelē toko 15. Ko e onoonoaga he talahau mai he taha mai he matakau fakatokatoka, to ha i ai e tau feua 15 ka fakahoko he matahiku ha Oketopa, kaeke ke fai magaaho. Ko e amanakiaga foki ke kamata tauteute e matakau ha Niue ke o atu ai ke fetoko fulu, ke moua e Oceania Cup. Fakatumau agaia ni e tau fakatutalaaga he matakau lakapī he motu ke he magaaho nei, ke lata ia mo e tau feua ke he okioki faahi tapu ne hagaao ki ai, to fai fakalaulahiaga ke he tau vala tala tutupu he tau magaaho i mua. Pehē nā e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke fakapuloa atu ai ke he afiafi nei, amanaki ke liliu ke feleveia pehē nei ke he tau vala tala tutupu ke he afiafi Aho Lotu. Nonofo ā, monuina e pō, ato liliu a tautolu ke feleveia.